Devi Entertainment, the super voice. Ndima kunyadirani kwambiri makastoma nonse amene mandigula mafilimu. Tikatulusa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwirisani ntchito WhatsApp number 082 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Devi kungondilipira nkwe mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Devi Entertainment. Ndikukhulupirira kuti nenda bwino pa ulendo umenewu. Madongosolo aliwonse amene ndinakonza apa ndiawonongeka basi. Mwana wanga sakuyenera kukhala pa banja. Tusisangalole kuti ukwatirane ndi momesi. Ndiyeno zikhala bwanji? Ukuona zimene zakuchitikirazi? Tusi akupanga zinthu zoopsa kwambiri. Ngati ukwati ungachitike. Za ubwenzano zinachitika chifukwa cha ine. Zonse zini chifukwa cha ineyo. Kapena tipange chonchi. Ukwati ukachitikire kukachisi kapena. Tusi si nyumba yake. Ndipo mfumukazi ndikuyenera kukhala ine. Tsopano ndikutanthauza kuti ndili ndi mantha akulu kwambiri mu nyumba yathu imeneyi kuti tizikhala bwanji. Mwanichosa kwathu ndimaganiza ngati momesi ndi wanga yekha, koma taonaninso ndi zimenezi. Mu nyumba ya momesi ndikukhala ndi mantha. Sindilolanso kachikena kuti ndiluze. Sindilola kuti ndiluze kwa Tusi. Ndipo ndikukhulupirira kuti akuyenera kuchoka. Ndikuyenera kutero. Ndipo ndikudziwa amene mungakonzere vuto imeneyi. Tiyayitana Dr. Sajepa. Masiku ambuyo tinathamangisaso chiwanda chake chomwechi. Mwabweraso ndi vuto lake lomweli kuti chabweraso? Ndechikhala chikupezeka paliponse. Ndizakuti mzimu wa Tusi wabwera kuzawononga ntchito zanu zimene mwakhala mukuzikonza ku banja lanu, ndipo uzunguza kwambiri. Ndiyenera kupita kumeneko lero lomwe. Ndikapita lero ndikuti ndizabweraso mwezi wa mmawa ndikalongosola chilichonse. Ndipo ineyo pali dongosolo imene mungachite kunoko poperekatu nsembe. Mukatero mungathe kukwatirana ndi momesi. Ndikwanisa chilichonse. Bora ndikwatirane naye basi. Ukakwanisa chilichonse uzakhala ndi mtendere. Ndakumvani. Kodi ni magazi a momesi? Nayenso momesi akuyenera kumva kuwawa ngati mmene akumvera msikanayo. Ndipo msikana wakonzeka kukhesa mwazi. Kodi mwati pakufunikira magazi a momesi? Ndakhalatu zaka 12 ineyo ndikuyembekeza ukwati umenewu, koma momesi sakusamala. Akusamala za mkazi wakeyo kaya amene anamwalira zaka zambuyozo. Iweyo ngati usutero ndizakuti chikondi chanu chikhala chofutirapo kwambiri. Uziwe kuti Tusi apa ngati uzoti athane nawe zikuonesa kuti sumankonda ndi mtima wako wonse.
tikuyenera kunkweza Momesi pa mpumo wa Bihari. Ndikubwera komweko ndine njira yothetsera mavuto anu. Amayi ngati simupeza poja mwachangu ndiye kuti mulungu yazatopa pa nthawi imeneyo. Inetu koma anthu amene sindikuwakhulupirirayi. Musapereke chilolezo cha nyumba ino kuti atengeremo asing'anga osiyanasiyana. Momesi, usazitengere nthabwala. Ndizoonadi. Tikuyenera kupanga kuthekera konse kuti chilichonse chiyende bwino. Chabwino amayi, poti mwatero ndikuyenera kupasani ulemu. Zikomo. Mugone bwino amayi. Gemini, ndikukhulupirira kuti Momesi sumuyika m'mavuto, eh? Inde amayi, Momesi simukuyenera kummasukira. Samba lawonga nimene ngakwanise kuthana ndi Tushi. Ivani ndi amene amabweretsa mizimu yosiyanasiyana, ndipo tikupempha Ivani akuyenera kuchotsa mizimu yonse imene ili nyumba ino, ndipo tikuyenera kuchotsa nyasi zonse zimene zikuzunguza nyumba ino pa nthawi imeneyi. Ndipo ndiza kuti kunoko kukufunikiratu magazi a Momesi athiridwe nsembe. Kodi mwati akufunikira magazi a Momesi? Ndakhala zaka 12 ndikuyembekezatu ukwati umenewo, koma Momesi samandikonda ine, amangomukonda mkazi wake wakale. Mungathene kuyimiriranso pano. Mwazi wa Momesi ndi ofunikira kwambiri kuthana ndi Tushi, ndipo mphamvu ya Tushi izathera pomwepo ngati Momesi angazagwetse mwazi umenewu.
nsikana Yesu wachokera kuti? Iwe ndiye kuti wachira nyumba ino? Zisiyeni zimenezo. Momesi, ukwenera kupitiriza mwambo umenewu. Amama sikana anachita ponja. Pandaji, ndiza kuti sikana wakwanirisa kali chilichonse. Ine ningosiya mbalemu basi. Ndikatero namaliza. Pandaji, ndititaniso pano. Tingapange chiyani? Wampangisa Ivani kukhala wamanyazi. Amene ni maganizo olakwika. Magazi wakanangwerekeza kugwera mmenemu. Uchimo ukanachuluka kwambiri nyumba muno. Ndi uchimo ukazaza nyumba muno muzapanga chani? Ukhale chete. Kodi nsikana amene walowa bwanji nyumba muno? Wabwera ndi ineyo, ndipo chikwama chake ndichi. Ndi chizukulu cha Amada, amene amakhala kusondole. Pepani kwambiri Pandaji. Palibenso kupitiriza mwambo umenewu. Zingothera pomwepa basi. Ivani inagwa si choncho. Ndengati zinatero. Ndikuti ntendere pa nyumba pano palibe. Alipo amene akufuna kulanda china chake. Si ntendere tonse umene ungazungulire malo ano. Iweyo ukuziwa bwanji zonsezi. Ndine Lada mwana wa Amada ochokera kusondole. Mukuziwa chani? Abambo anga anandiphunzitsa zinthu zambiri zokhuza mapemphero komanso ndi machitidwe a munthu komanso ndi maganizidwe a munthu. Kusonyeza kuti magaziwo amafunikira kumwambo umenewu. Mwanichitisa manyazi kwambiri. Chimene mukwenera kuziwa nche kuti Tushi akwenera kuthana ndi Demining. Zibwerera kumene wachokera. Amayi sikana amene ndo abwino kwambiri. Tingathe kukhala naye kuno. Walepheresa nsembe amene. Ndisakuoneso pano. Pepani koma. Chete. Amene wakupasa chilolezo cha nyumba ino ndani? Kubwera kuzasokoneza. Palibe amene akuyitanisa kumalo kuno. Nanga bambo ako ali kuti? Mulungu wanga. Zikuonesa kuti wathawa kwawo amene. Iwe ni mwana osamva kwambiri. Wathawa kwanu kubwera kuno. Mwina kutheka kuti wasochera, nyumba imene umayifuna sino, imenetu ni nyumba ya kadambali. Ndipo iwe kwenera kuziwa tu nyumba ino si ya kwanu ayi. Ni nyumba ya kadambali inoyo. Kodi mukuzafuna chani? Ukuzafuna chani kuno? Ndiuze chimene wabwerera malo ano changu. Ndiza kuti zili bwino. Ukuzafuna ndani? Ndiuze munthu amene wakuyitana kuno. Ineyo. Anatengera zintchito za bambo ake ndi agogo ake. Ndinamuyitana ndi cholinga chifukwa choti anatengera ntchito za bambo ake. Andikuthekera kodalisa banja la Momesi. Zikuonesa kuti mwabwera ndi mochuluka nzeru. Ukwenera kuyima malo amene mpaka na mamawa. Uli wekha. Ndikwenera kupeza malo omwewa. Akuna mapito akapumule. Tamoneni nkhope ngati mabi. Chonda mbuyanga Shiva. Kululukani ngati ndalakwa.
koma kungoti anthu osakuziwa chimene akuchitayi. Sakuziwa kuti akulakwisa zinthu. Momese ni munthu wabwino kwambiri. Basi kumangobwera kuno kufuna kutisokoneza tulo. Ndiye ndinauka kupasa chipinda cha pamwamba kwambiri. Ngati sugona ndokhala ni ndima. Tatiye apa. Apa ndandipangisa kuti ndononge chiliyonse basi. Nyamata amene uja ndikuona ngati akusamalira nzuku kwa nyumbamo. Chonde amayi, tithandizeni sikana amene akuyenera kuchoka kuno. Kutheka kuti mumtima mwace muli maganizo oyipa kwambiri kwa inuyo. Angathe kutipanga zinthu ameneyi. Zikuonesa kuti nayenso abwera ndi maganizo ake otilepheresa kuthana ni mzimu watushi. Ndikulingalira kuti patheka mwezi umodzi. Zimene zikutanthauza kuti tikuyenera kukonzekera ukwati ndiye kuti uchitikapo mpano Sindikudziwa kuti amada kusondola aganiza bwanji pomutumiza sikana wawo kuno kuti azatisokoneze zikhalidwe zathu kuno. Komabe mukuyenera kuganiza kuti mlandu uja kupita ku khoti ndi mlandu wamada si mlandu wamba. Ndiza kuti mwana wanga akudziwa chilichonse chomwe chinachitika. Mulungu wanga nthandizeni. Momesi sakuyenera kumangidwa pa chimenechi. Kungomuluza mwana wanga Denimini. Mwaluzaso chilichonse. Mwaluzaso mwana wanu. Chonde Ambuye Shiva chonde. Ndikuyenera kulankhulana ndi Guluma zokhuza mlandu wa mada unapalamula Momesi. Zitengera kuti inenso ndikumane naye Guluma Aya mayi, ndipita. Ndikuthekera kukambirana ndi Guluma pandekha. Pamene ndabwera kuzakhala ngati mpongozi wanu, ndionesesa kuti ndilongosole chilichonse. Komano mundilonjeze kuti ine ndi Momesi tizakwatirana siku lomwelo. Chipinda chathu nchimenechi. Mazi, bafa, chilichonse chili konkuno. Kunena chilungamo, ndino ntchito ya nyumba ino. Koma sikuti ndino okondedwa kwambiri ayi. Pali wamkulu zina lake ndi Dulali amene amayang'anira konse kuno. Koma chofunikira ndikusamalisa nyumba ino. Blanketi yako ndimeneyi, chilichonse chikhale bwinobwino. Ndikukhulupirira kuti chilichonse chimene ndalankhula malo ano wachimvesesa sichoncho. Sindikufuna chisokonezo nyumba ino. Pakufunikira kudekha. Kunena chilungamo agogo, muziwe kuti mwana wanu anditheka. Wangolowa mwa izo basi. Komano zikatheka chilichonse ndikukhulupirira kuti muzasangalala ndithu. Ukupanga chani ndi bedi yathu? Pepani, ndikumvula zovala bihali. Ndinayiwala kubweretsa bedi yake. Ndiyeno tigona bedi imodzi. Ndakupasa bedi, ukuona ngati posewelera pamenepo? Ayi basi, ndigona pasi ndineyo musadandaule. Sikana ine amene akusokoneza kwambiri pano. Mbuye wanga mukhala ngati mzanga. Ndamba kuzindikira tsopano. Chisoni chimene chinalembedwa pa nkhope ya Momesi chili nyumba ino. Mawa ndikudziwa kuti atichosa malo ano. Ndiyenera kupereka buku imene yochedwa Gita kwa Momesi.
Ukupita kuti? Ndikusakasaka madzi okumwene. Ndi madzi akuti ufunikira madzi amenewa. Koma pepa kwambiri apongo zathu ndovuta. Ukwenera kuwatalikira kwambiri. Iweyo, mmene ukuyonera nyumbayi, upange zako. Pofikira pamene uzapite kwanu. Ndiyeno palima. Ayi, sikuyenera kufotokoza kalikonse. Ndizakuti maso anga azikhala pa iweyo. Osamauluka tu nyumba muno. Sindikwenera kuchita mantha. Ndikwenera kulimba mtima. Ndipange zimenezi basi ine. Kodi ningapange bwanji ine? Chinyumba chino ndi chachikulu kwambiri bwanji? Sindikudziwa kumene kumakhala momesi kuti ndikuti. Ndizingozungulira nyumba ino? Wazungulira mutu kapena? Aiso. Si choncho ayi. Sikuti ndinopenga ayi. Iwe ndo opusa kwambiri. Usazapangeso zimenezi. Ndakumva. Denmini. Hey, osamalankhula mwachibwebwe. Ndiuze kumene umapita. Umazungulira nyumba ino bwanji? Ndimasakasaka chipinda cha Dulani. Sindikudziwa kuti chili kuti. Oh, koma osadandaula. Panopa ndakumbukiraso pano. Njira yake ndi ndikwenera umapita. Wapenga? Ukupita kuchipinda kwa momesiti umeneko. Chabwino madamu ndakumvani. Tamuoneni chimfiticho. Atisokoneza ameneyi. Angoyenda pena paliponse nyumba muno akangozindikira chilichonse ife tatha basi. Cheni basi. Amene ndi momesi wathu. Amene takhati umusakasaka. Apa ndikwenera kukamudziwitsa Bihali kuti ndamona momesi. Ndipo ndalowa mchipinda mwake. Ndipo ndizosangalatsa kwambiri zimenezi. Ndikwenera kukumana naye pavute pasavute. Dr. Sajepa. Ineyo Devi nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sajepa. Dr. Sajepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana. Kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano pa banja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso Dr. Sajepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga, komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sajepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo.
kodi ino mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino. Ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sachepa. Akupezeka maderawa kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 08244122626. Amene muli mayiko akunja musakhumudwe, Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri mwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubweretserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 08216255888. Dr. Sachepa ndimakhulupirira ndipo ni mbambande.